moso rwkha, piyaj rwkha, risum kisa rwkha tei haching kisa rwkha. Comment khaibaio ta, bai nini le twins wngano, affair rok se wngano rok hinwi nai. Network le ma rwthotok borok, generator phano rwui nai ta. Because tini India bai Pakistan ni khela. Phung kaham jotono. Tini hinkhe ang thalik bukur no songwi chanai. Thalik bukur bakar khibi ang tini. Hinkhe o thalik bukur no kaham khe suwi nai. Ang bono chikon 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 khe rawi nai, grinder o riwi grind khainai. Moso rwkha, piyaj rwkha, risum kisa rwkha tei haching kisa rwkha. Jira kwrwini bagwi ang jira ri manliya. Omo hwnkhe thalik baja. Omo khe grind khaimani thalik bukurno. Omo thogo yoknai. Yang khe dal songwi tongo. Dal chaya balok sukka. Chana muchung kha am bagwi. Eko thailik bukur bomtwi tongkha naidi. Songwi paikha naidi eko. Norok omtwi khe songwi chai naidi thok sugu. Kun pha magna rok hwn nangya thalik bukur bakar. Mobile o YouTube rogo, Instagram rogo, reels rok, short videos rok, tei long videos rok, kwbangma content skin care ni bwswk khe phunukjak haya da. Hwnkhe norok abo naiwi aro kwbangma skin care ni DIY tei skin care tips rok rwjago. Hwnkhe aswk khe kwbangma bobono trust khainai, bobono trust khaiya, amtwi hai wng thango. Bobono use khaikhe hamnai, bobono use khaikhe hamya, abo saimaya wng thango because aswk khe kwbangma. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe nwng skin ni doctor bai naijakna hwnkhe bo kwbangma rang khoros thanai, aro 2 to 3000 to thangnai thangnai. Hwnkhe tei kisa misa problem ni bagwi laisui tong sidi ya doctor ni ro, bothrai hwnkhe bo laisu sidi, hwnkhe bothrai ni dak bomtwi khe komirnai amo hwnkhe laisu sidi. Tei mwkhang chusai wngma rok amtwi hai kwbangma problems no twiwi bar bar, bar bar laisunani amo bo problem haya diba. Hwnkhe abono tabuk omtwi hai time sok paikha je nogo achuk twtwi no chwng chini skin ni doctor bai kok sai mano, tei a doctor no chini problem rok chwng share khai mano. Abo tamo hwnkhe o Cure Skin, o Cure Skin ni app. Cure Skin ni app ni through twi chwng aro ni doctor bai kok sai tongmano, nogo achugwi no free of cost, rang nangyawi. Hwnkhe aro norok norokni problem share khaidi tei doctor bai kaham khe kok sadi, English maya hwnkhe to Hindi bai kok sadi, ani ro comment phaio je English maya hwnwi nai sabaio, hwnkhe kok kwrwi borok bo India ni no bwle hwnkhe Hindi bai kok sadi. Hwnkhe ang bo puila puila o Cure Skin ni product manphuru ta ang bo aswk saimaya aphuru. Hwnkhe ombo amtwi haino alka product haino wngna, tobo use khainai hinwi ang use khaikha ta. Hwnkhe tei aswk khel khaijakya ta je nogo achuk twtwi no chwng doctor bai kok sai tongmanai, doctor no chwng chini problem share khai tongmanai hinwi nai aswk khel kwrwi ang abo. Hwnkhe jephru ang Cure Skin ni app use khaikha, Cure Skin ni product use khaikha, ang aphuru sai mankha je o product bwswk khe kaham. O app chwngno doctor rio. Alka app rok hwnkha hwnkhe to product se rio. O app hwnkhe chwngno doctor se swkang rigrao, doctor ni pore se product. Abo bo chini customized product, chini skin type, chini skin ni problem, aboni mote se chwngno borok product rohoro. Hwnkhe belaino ang chajak sukha o product no. Ang use khai tongo product no 3 months ni kwbang no use khai tongo. Tei oro diet plan bo rio. Tei chamung ni hoite bo chini kwbangma skin ni problem phaio. Junk food chakha hwnkhe chwng chini skin ni bothrai rok tei tam hinai pigmentation amtwi hai rok besi phaio ta, junk food chakha hwnkhe, fast food rok chakha hwnkhe. O app o hwnkha hwnkhe doctor chwngno diet plan khai rio, bini borokni kwbangma dish, Borokni kwbangma dish, borok chwngno rwo, tam tam chanai, tam tam chaya, bahai khe chanai, bomtwi khe chanai, tam tam songwi chanai, amtwi hai kwbangma borok rwo healthy food ta. Hinkhe abo belai kaham kok. Baksa baksa sao 1 month wngkha use khaimani, tak phano hamya. Use khaima bai simi wngya product, nini bisingni bo kaham wngna nangnai, nini chamung kaham wngna nangnai tei twi nwngna nangnai. At least dino, 2 to 3 liter twi chwng nwngna nangnai. Hwnkhe complain phaio ta, tangwi hamya. Nwng use khaimani kaham to wngna nangnai. Nwng use khaima to, doctor je samani amtwi hai khe to use khaina nangnai belai haya da. Hwnkhe tei norokni skin ni type, tei norokni problem, skin ni problem, bomtwi bahai, abo jotono kaham khe chwng doctor no share khainani nango. Hwnkhe se chwng perfect result mannai. Hwnkhe ang o product no use khaimani before and after 3 months swkangni picture tei 3 month ni pore ni picture ang screen o ri rwnai norok nai. Norok nugano bwswk different wngwi tong, puila o bomtwi tongmani tabuk bomtwi wngkha. Hwnkhe kha khlaio norok bo o product no use khai naiyano hwnwi nai tei jekunu problem wngkha khe, skin ni problem wngkha khe norok oroni doctor bai kok sai mano. O doctor norokno every month no consult khainai, hwnkha hwnkhe norok, every month no o doctor bai kok sadi, means text khaidi, chat khaidi, abo se sao ang. Ani ro bo kunu doctor ni number rok kwrwi, ang o app ni through twi no doctor bai chat khaio. Hwnkhe norok baksa baksa number sanbaio, ani ro number kwrwi doctor ni. Norokni app ni through twi norok o app no download khaikha hwnkhe norok aro doctor bai kok sai mannai. Hwnkhe norok Cure Skin app no download khaina hwnkhe ang description box tei comment o pin khai rwnai, norok ayangtwi download khai mano. Tei norok oro product paina hwnkha hwnkhe 300 rupees off mannai ani coupon code use khaikha hwnkhe. Ani coupon code wngkha TN300. Hwnkhe norok belai no kwlai khe manwi tongo. Hwnkhe abono o app no download khaidi tei ani coupon code use khaidi, phiyaba o coupon code limit tongnai 100 subscriber ni bisingo. Hwnkhe dakti dakti khai download khaidi. Chibuk kiriwo humale. Ko. Nok uklogo se yongla romwi tongphaikha. Mo nogo hapkele paikha. Cha! Cha! Alto! Alto! Phaikhe, Alto. Alto phaikhe. Alto. Kirile? Kiri kidere? Mokol mokol sijak ya kosom bagwi. Nukarokno bo jeswk phano phardi, aswk aswk haching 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 pharwi se kulbailiya ang. Daily pas soi bar le ma pharna ang nukano. Haching o kiri bo phataro thang thang hwnkhe haching khlai phaio ta, hwnkhe aboni bagwi ma pharo. Norokno kaisa kok sana hinmani, norok ano comment khaibaio ta, bai nini le twins singano, affair rok singano rok hinwi nai. Hwnkhe ani bohok kisa mane tamo hinai torma hai nukkhana. Aboni bagwi affair rok wngkhana hinwi norok guess khailaio ta. Hwnkhe atwi kunu ya, affair ya, ultrasonography khaijak phuru no sai man thango bwsa affair da, affair ya, hwnkhe bwsa khoroksa no, hwnkhe bohok hwnkha hwnkhe tormani hwnkha hwnkhe pregnancy o baksa chai mano, baksa chai maya do. Ang first 3 month to ang aswk chai maliya, 3 month bo wngsukya, puila puila o just 1 week rok se ang chai maliya na, aboni pore hwnkhe no ang chakha, hwnkhe tabuk chawi no mano ta, tabuk tophano tabuk hwnkhe teisa kom khaikha chamani. Hwnkhe chai manmani bagwi kisa sori bo phaio, hwnkhe tei bohok bo kisa kotor hai khe nugo ta. Hwnkhe aboni bagwi norok twins ni uansuk bai khna. So, twins ya, kaisa no khoroksa no. Hwnkhe clear wngkhana tabuk norokni doubt. Hwnkhe tabuk ang naising tongo, bono bo khe rubber dud thumna thango, mai chalainani aini phaikha hwnkhe. Hwnkhe khaklumui songmani tini hwnkhe khela swngjak, tini ang mobile se ma tang glak bini bagwi. Bo, o, phiyaba current tongkha hwnkhe to ang mobile tangwi mano, bo TV o nainai ta. Hwnkhe cricket hwnkhe aswk khe naithokjago, aswk khe naithokjago cricket hwnkhe kwchwk kutul langyo, buini country ni, buini country bai buini country thwng phano bo naio, amtwi hai. Hwnkhe mairok chabai malai time tongkha hwnkhe. Current bo daily thanani loi wng tongkha. Tamni swnam lai aswk, tamjani aswk swnam lai phu, sida swnam lai mang tong lai phu. Phung ai khe hwnkhe no current mwswma thang sinai. Waising sari yasa phai glak, 7ta, 7:30 rogo se phai. Khe tabuk tongnai udi ta. Satung tungmani. Akaijak bai, norok bo akaijak bai sukhano ani o kok khwnama, current ni kok khwnama. Tamo khainai ba ang bo akai sukha. Ayang Jompui o lam swk lengya. Yang le tini khela bo. Current bo kwrwi, network bo kwrwi. Current kwrwi hinkhe network bo kwrwi wngo. Hai phano, hai phano network le ma rwthotok borok, generator phano rwui nai ta. Because tini India bai Pakistan ni khela. 1:30 bai chwng 1:30. Tukuna buya, tuku khang khe haino hai kolomwi thawnai. Hai rok ta. Hwnkhe vlog bo tei tamsa hai rok wng sinai ta. Ang to nogo mang se tongo hwnkhe ba ani lifestyle vlog rok nung sinai ang biyang le thangnai. Dibor khiring khiring. Yang yang thang kha hwnkhe tamswk berai hinjago. Hwnkhe ba nogo no tongnai, nokni video no nuknai, je naina muchungnai, je naithokjaknai, je chajaknai, aborok to obviously nainai. Ba je chajakya rok borokni hinkhe phaisinai ta hate comments. Hinkhe tinini o vlog to oro no paisinai. Hinkhe ang next vlog datin tubunai norokni bagwi. Hinkhe tinini jora tei aswkno. Tata. Eko, ma phaikha current. Ma rwnai jeske ban tini ang saima tongni da.